Hey everybody, this is Sikandar. Today I'm on my friend workshop, Chevrolet Malibu. It start giving whining noise from front timing chain after replacing the water pump. So I'm here to have a look on the car. That's my friend workshop. Okay, so let's check with the mechanic what he did exactly in this car, because it start giving very loud noise from front timing chain. वाटर पंप डाला ना तो बेल भी निकाला हुआ ना ये हवा आ रही है। ये हवा पाइप से पूछ के बता मेरे को ये आप किस से महसूस हो रहे हैं यहाँ पे खाली वाटर पंप डालो यहाँ पे। देख भाई ये मैंने यहाँ से पहले जो है ना ऐसे यहाँ से इसको ऐसे निकाल लिया था और ये पीछे से इसको लगा दिया था ना इजीली, तो टाइमिंग वाइमिंग सब कुछ भी यहाँ से भी सारा खोला था मैंने, फिट किया वापसी। ये इसके 4 बोल्ट हैं, ये खोलते हैं ना सामने इसके जो है ना पुली के 10-10 के 3 बोल्ट नज़र आ जाते हैं, ठीक है ना। और ये पीछे लगा हुआ वाटर पंप इसका मैंने वापसी खोला ही, खोल के सारी टाइमिंग बराबर की है इसकी, छोटे चेन की भी, इसके पंप की भी टाइमिंग, ठीक है ना। और इसके अंदर 2 पुलियाँ होती हैं छोटी छोटी ना, वो एक एग्जॉस्ट की होती है इस तरफ वाली और एक होती है मैनिफोल्ड की इस तरफ ही इनटेक की, उसके भी निशान बिल्कुल बराबर रखे हैं। और इसका जो मेन जो पीछे एक पुली होती है ना गरारी, उसका भी निशान मैंने बराबर करके जो है ना इसको वापसी टाइमिंग बांध दिया। हालांकि पहले मैंने खोला नहीं था, ये सिर्फ यहाँ से खोल के जो है ना ये की थी। और मेन जो टाइमिंग है ना इसकी इंजन की वो तो मैंने खोली नहीं थी, यानी कि उसको हाथ भी नहीं लगाया। I removed this valve cover out. The timing guides, it looks fine. Also this one looks fine. Hey bro, don't worry, nothing damage in this car. I think the chain, see, the chain lose his flexibility because the main chain tensioner is came out, that's why. Hey guys, Chevrolet Malibu, as I shared the first video, in that video the engine is making very bad noise. Now see, engine is running and it's totally smooth, no noise is coming at all. Okay guys, the whining noise is gone now. So what's the issue in the car, I will explain to you now. Okay, if you can see this plate, okay, that's the water pump front plate. It's located outside to the timing cover. The mechanic, he tried to replace the water pump without removing the cover out, and what he did, he replaced the water pump. After that, its noise start coming in the car. So the reason is, if you can see this plate, underneath this plate there is a chain tensioner. This is a main chain tensioner of the timing chain, and if you remove the water pump without locking the timing tensioner, so it will stretch out like half of the inch, and after fitting back this water pump, the chain lose his whole flexibility. There is no flexibility in the chain, it's over tight, that's why it start making this whining noise. So what we did, we remove all the timing out, we remove the chain and the cover out, and we did the timing from new end, and we fix this chain adjuster back to the correct position. So then we start the car and it's super quiet now. I will share the final video once I fit everything back, okay, because it's too loud noise around the workshop. They are polishing around the cars, and that's why. Okay, so guys, if you like my video, if you like this, kindly subscribe my channel. Hopefully it will help you out. Anyway guys, I never recommend to change the water pump without removing this cover off, because if you are trying to remove this, definitely this will happen to you also. Thank you so much.
Thank you.